Kardom, ষ্টুডিঅ'ত মই চন্দ্ৰ সিং ৰংপি। আপোনালোকলৈ লৈ আহিছো আজি ৰাতিপুৱাৰ বিতং খবৰ। আজিৰ প্ৰথমটো খবৰ হৈছে, যোৱাকালি কাৰ্বি আংলং জিলাৰ ডকমকা মোলাজান ভোট গ্ৰহণ কেন্দ্ৰৰ অধীনৰ সাৰ্থী ৰংপি গাঁৱত ৰাইজৰ খোৱা পানীৰ সমস্যা কিছু হ'লেও সমাধান কৰাৰ বাবে এটা RCC ring well উদ্বোধন কৰে কাৰ্বি আংলং স্বায়ত্ত শাসিত পৰিষদৰ কাৰ্যবাহী সদস্য লুনচিং তেৰণে। যোৱাকালি কাৰ্বি আংলং জিলাৰ ডকমকা মোলাজান ভোট গ্ৰহণ কেন্দ্ৰৰ অধীনৰ সাৰ্থী ৰংপি গাঁৱত ৰাইজৰ খোৱা পানীৰ সমস্যাৰ কিছু হ'লেও সমাধান কৰাৰ বাবে এটা RCC ring well উদ্বোধন কৰে কাৰ্বি আংলং স্বায়ত্ত শাসিত পৰিষদৰ কাৰ্যকৰী সদস্য লুনচিং তেৰণে। ইয়াৰ লগতে চেৰাপ তকবি গাঁৱত কাটু তকবিপি আৰু কাজেক বেপিয়ে চামিলাংচু উন্নয়ন খণ্ডৰ SNNANAৰ অধীনত লাভ কৰা ফাৰ্ম পণ্ড দুটা আনুষ্ঠানিকভাৱে উদ্বোধন কৰে। এই আঁচনিয়ে গাঁৱৰ দুখীয়া মহিলাসকলক অৰ্থনৈতিকভাৱে সবল কৰাৰ লগতে আত্মনিৰ্ভৰশীল কৰি তোলাত সহায় কৰিব বুলি আশা কৰা হয়। যোৱাকালিৰ এই কাৰ্যসূচীত কাৰ্বি আংলং স্বায়ত্তশাসিত পৰিষদৰ কাৰ্যকৰী সদস্য লুনচিং তেৰণৰ লগতে মহামায়া BDC chairman Rajesh Teron, বিজেপিৰ মহামায়া মণ্ডল সমিতিৰ সভাপতি পূৰ্ণ ইংতি, ডকমকা municipal board chairman Biren Teron, বিজেপিৰ মহামায়া মণ্ডল সমিতিৰ সম্পাদক দীপক স্বৰ্গীয়াৰী, উপসভাপতি কুৰচিং টিমুং, প্ৰাক্তন BDC chairman লংচিং তকবি, BDCৰ সদস্য তিলক বৰদলৈ, ভিবিচন ক্ৰ', ৰূপা মাৰ্টি, ৰাজেন ইংতি আৰু ফুকন ইংতিও উপস্থিত থাকে। Akorte atum aphan kardom pajirlo. Nelitum team Mahamaya mate BJP Mahamaya a-committee atum ahin pen, specially nelitum EM sir akehai Lunsing Teron aphan nelitum suri suri kardom pajirlo. Pi athema pi pulo ma, alangli sonson non nelitum aphan workers atum aphan aning nangkapathe je Karbi Anglong Autonomous Council development a-package nangle pen rong kevang, kevan thek lapen nangkeklem lahai apot nangkechelang, lahai apot nelitum ining kangsam dolo workers ahin atum pen. Athema BJP keklem mesenlo mate nelitum EM Lunsing Teron nelitum aphan, Mahamaya arat aphan nangkeklempi, laso apot neli ining arongpiklo. Lasi alangli sonson akethek kere aken abangphu abangke nelitum tingni un-e. Lasi kevang elang tame alangli sonson abangphusi ticket long nangpo, lapen nanglitum a-channel pen ma news ahin pen nanglitum aphan choningrilo je lason abangphu aphansi nelitum akehai Tuliram Ronghang CEM aphan choningrilo je akehai Lunsing Teron aphansi puthot tame ticket pivek nangpo pusi nelitum Mahamaya arat ahin pen nelitum choningrilo. Kardom. Ni nelitum laso program along nangchetongdun mohila kadokave lapen BJP Mahamaya mohila lapen Peren Budi lapen kadokave a-morcha do-an pen nelitum pini laso program kedeng along neli the lam ningje ingtung je kevangjilang sitame, election sitame nelitum akehai Lunsing Teron aphansi ticket piponpo pusi nelitum kadokave sitame nelitum aning the lapen Tuliram sir aphan sitame nelitum aning the lapen MP aphan sitame nelitum aning the je nelitum a-sir Lunsing Teron keklem kedam kemesen pen ajok nelitum BJP mohila, nelitum Mahamaya BJP a-leader ke kemesen nelitum kethek ponlong labangke nelitum a-sir Lunsing Teron helo. Lasi kevangjilang arni an sitame lapuson a-leader aphansi ticket ta piponpo pusi nelitum la MP sir lapen CEM sir aphan nelitum ning the pensi choningri ponlo. Kaprek kaprek a-department kedengpon Mahamaya, especially Mahamaya homosti aphan kedengpon laso akam amokha nelitum team Mahamaya ahin pensi along along kelangpon padoponlo. Fishery lapente ring well lapente dak tourist department pen dak Bheloghat along sitame kam klembomlo, lahai kadokave nanglangsi nelitum pini dak kevanglo. Laso logot nelitum kedamtang 4 arni jitu soita honggothon central government pen agreement kachetokpon, laso kachetok tangdet aphi penang an opposition atum kaprek kaprek nelitum aphan nongnam jolo, BJP atumsi chojordet pu penang an nelitum aphan nangpuponlo. Lasi lahai hojagota rong arlo sita nelitum a-local committee tin sitame nelitum pini pen kedam pangchenglo, lahai alam kethanji aphan. La anparta ta non 21 arni Karbi Anglong Autonomous Council CEM akehai lapente MP akehai lapen MLA akehai atum an pen nelitum ladak isi rajahua meeting doji, halaso arni ta kadokave chetong-et nangji pusi nelitum pini dak Mahamaya arlo along kaprek kaprek a-local committee along kedam pon pini pachini pon do nelitum. Dambom ahut ta nelitum rong asor pen jitu kachetong dam ahut rong along bihek konane tovar aso asa nangdemand dun do. Lasi nelitum konane along ke lakh pho pensi nelitum chak kanglo. Laso chak kang ateng pensi nelitum ke penap penapdik pen amatsi akam ta pangcheng ponphitpo. Lapen kejun alang katora ta nelitum aphan demand nangkorilo. Lasi nelitum team Mahamaya pen pini kedam pon kedo-an a-report sitame nelitum unchit akam an abangke jaga jaga si chak kangphitlo lapen laso atengsi akam ta nelitum klem ponpo. Karbi Anglong Dokmokar পৰা ৰুকাছেন ক্ৰ'ৰ প্ৰতিবেদন, বিশ্বনাথ কাৰ্বি লাইভ। আজিৰ আনটো খবৰ হৈছে ডিব্ৰুগড়ৰ SBI বেংকত মহিলাক যৌন নিৰ্যাতন চলোৱা যুৱকক অৱশেষত আটক কৰে শিৱসাগৰৰ আৰক্ষীয়ে। শিৱসাগৰৰ আৰক্ষীয়ে ASDC তিনিআলিত আটক কৰে ধৃত যুৱকজনক। ডিব্ৰুগড় চহৰৰ থানা চাৰিআলিস্থিত ভাৰতীয় ষ্টেট বেংকত মহিলাক অসৎ ব্যৱহাৰৰ দৰে লজ্জাজনক কাণ্ড সংঘটিত কৰা ঘটনাৰ দোষী ঋতুৰাজ গগৈক 15 ছেপ্টেম্বৰৰ নিশা শিৱসাগৰৰ আৰক্ষীয়ে গ্ৰেপ্তাৰ কৰে। উল্লেখ্য যে 14 ছেপ্টেম্বৰত ডিব্ৰুগড়ৰ ষ্টেট বেংকত এই লজ্জাজনক কাণ্ড সংঘটিত কৰিছিল লম্পটটোৱে। ঘটনাটো বৰ্তমান কেনে পৰ্যায়ত আছে? এটা কালি, এইটো ঘটনাটো পৰহি দিনা, কালি এইটো ভাইৰেল হৈছিলে যে ডিব্ৰুগড় SBIত এজন ব্যক্তিয়ে এগৰাকী মহিলাক অলপ যৌন উৎপীড়ন কৰাৰ দৰে এটা ঘটনা হৈছিলে। আৰু ঘটনাটো হোৱাৰ পাছত আমি ডিব্ৰুগড় আৰক্ষীয়ে তেতিয়াৰ পৰা এই অপৰাধীজনক ধৰিবৰ কাৰণে তৎপৰ হৈছিলোঁ আৰু বিশেষকৈ ছ'চিয়েল মিডিয়াই আমাক এটা সহায় কৰিছে। আৰু শেষত আমি শিৱসাগৰ জিলাৰ পুলিচৰ সহযোগত আমি তেখেতক ASTC bus ষ্টেণ্ডৰ পৰা কৰায়ত্ব কৰিবলৈ সক্ষম হ'লোঁ। এই ক্ষেত্ৰত মই শিৱসাগৰ আৰক্ষীলৈ ধন্যবাদ জ্ঞাপন কৰিছোঁ তেখেতলোকৰ সহযোগিতাৰ বাবে। তেখেতৰ নামটো হৈছে ঋতু নন্দেশ্বৰ চেনচোৱা। তেওঁ ফেচবুকত বা বহু ক্ষেত্ৰত ঋতু গগৈ বুলিও কয়। আৰু তেখেতৰ যিটো আমি এতিয়ালৈকে তদন্তত যিটো গম পাইছোঁ, তেখেতৰ অলপ এনেকুৱা ধৰণৰ আগত কেইবাটাও ঘটনাৰ লগত জড়িত আছে। মুম্বাইতো তেনেকুৱা ধৰণৰ এটা ঘটনা হৈছিল বুলি গম পাইছোঁ আৰু গুৱাহাটীতো তেনেকুৱা এটা একেধৰণৰ ঘটনা তেখেতে সংঘটিত কৰিছিল। বা এইখিনি তদন্তৰ শেষত দেখা যাব কি হয়। এনেই তেওঁৰ ঘৰ ক'ত? তেওঁৰ ঘৰ পালেঙিত, শিৱসাগৰ জিলাৰ পালেঙিত। ইতিমধ্যে যিগৰাকী মহিলাৰ লগত এনেকুৱা অসৎ কাৰ্য কৰিছিল, সেই মহিলাগৰাকীয়ে এজাহাৰ দাখিল কৰিছে নে? আৰু এতিয়ালৈকে বেংক কৰ্তৃপক্ষই এজাহাৰ দাখিল কৰিছে। আমি আৰক্ষীৰ পৰা নিজাববীয়াকৈ তদন্ত আৰম্ভ কৰিছোঁ। এতিয়ালৈকে সেই মহিলাগৰাকীয়ে কোনো তদন্ত এতিয়ালৈকে মানে আমাক কোনো এজাহাৰ দাখিল কৰা নাই। এনে সম্ভৱ কৰিব SBI পাৰে। কৰ্তৃপক্ষই কৰিছে? SBI কৰ্তৃপক্ষই কৰিছে। এনে গোচৰ নম্বৰটো আপোনাৰ মনত আছে? গোচৰ নম্বৰটো আজি হ'ব, এতিয়া হ'বহে। আমি গোচৰ নম্বৰ দিয়া নাই এতিয়ালৈকে। ঠিক আছে, ঠিক thank আছে, you. Thank you. আজি ৰাতিপুৱাৰ খবৰ ইমানতে সমাপ্ত কৰা হৈছে। ধন্যবাদ, kurvangthu.